on dit voilà, mais la mer, il met ça, il fait mamou, il be fitna, il be café, il drone, il be café, il drone, alors on be diglima, il be kawondo la mer toujours, il be le kuru min, kuru nyamin ka, il met beau kamuk. Wada unta suratu, ni alwana usuro do digita. I batade na tara badun ila badi si nyoko na saka. Isabu halera kumi adi comme hodo banya balaba. I batade ni wi ho ka tout monde ça va appeler si ko limaniala. Ça veut dire que ni kila kal kono la digi. Ici nya lo nyoko to, c'est kila mo kuma nyala. Après ni kinyala lo nyoko to, ça pourquoi est-ce que ko do nya benna? Isabu ko mo manje. Oup, ici ko dum kila la kan tiens kila tout de. Batade. Tout le monde trafou, ça va la ko atala batul son de melu ko dum dino la. بأنه بس كتير قوم مغلى مثلاف قوم ما فهم فهموا نتغي يسيق مغلى من بكاندو بلا إكي بقولوا الكلام يقولوا البقوالير إما كدي مانيا مخوتي لقد جاءكم رسول أتاكم كل كلا بتانا ربما من كتير كلا محمد صلى الله عليه وسلم من أنفسكم من بطل دورتو دوركم من أنفسكم من كتير ألبي منافع مخوتي من كتير فالر بمنا هذا ما جمو ب فالر بمنا ولا كتير كلا محمد صلى الله عليه وسلم عزيز عليه معناته كفن في الناس على التورو وقولا تملو سافا نتورو بي بتاعي فم ناس نتورو نتي على منتونغو بي امام فدا باري ودورو على منتونغو بي مو موداتو غم داتان كيلا مسلو سلام فم ني مسوتو اسان كيلا تورلي حريص عليكم بمؤمن ابل فيلا ابل نخلا ميارين كوم بيخ مؤمن يعني بيخ كي مؤمنوتي رؤوف اكتا هينانتو رحيم هينانتو فنا نيغا مكو الرؤوف الرحيم رؤوف كيلا اسفولا كيلا مكو رؤوف الرحيم parce que toi le mot arafa ils sont là pour l'inkila mais ils sont là pour le mot atala ma ils sont là pour adama digo bema mo min sahin ils sont là pour le kura ufu mo min sahin fa ta fa mo kura rahim to mele mushtarikum bayna allah wa bayna ibad parce que toi de be atala doron to le moti ko ni ko arrahman atala doron to rahmanti mais ni ko rahim rahimu atala la pour le mo ko rahim innahu karim innahu hakim obe to le mot asafu ala kuma asafu adama digo kuma yata yo hatu jan dulbe de ni rafu ko raufur rahim muhammadur raufur rahim asi kontofli mais non to la sa fo len kila ma sa fo mo be ma fana ba ta fahamu fa inta wala kun wala ko kodu ila imam so kuma ko mutane man ton kawando mutane kawando wi fo ni menge kodun ala fa qul hasbi allah itahafu kum batan tuku ala la atala min fo nyam batuke qalban la tur risala wa additul amana wa nasatul umma voilà mun bi tama butu iri kodun iri tuje bataje fa into ni kodu la fo yanta batakila tabo mata mo gol conseil mata kawando bo abanta bataje fa qul hasbi allah la ila kum anta illa huwa fu atala عليه توكلت كم تنتكو على وهو رب العرش تركت لا ريتو منصوتي العظيم لا ريتو من ابو صدق الله العظيم وبلغ رسول الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا مولانا من الشاهدين اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان او تعريف كلمة أو موضعها او تغيير حرف او تقديم او تأخير او زيادة او نقصان على غير ما انزلته او ريب او شك عند تلاوته أو إعراب غير معرب أو إدغام غير مدغم أو إدغام بغير بيان أو مد أو تجديد أو حمزة أو جزم أو إعراب بغير مكان فاكتبوا منا على التمام والكمال والمحذب فاغفر لنا يا ربنا ياتنا آتنا ثواب ما ذكرنا ونور ما تلونا إلى رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم إلى أبائي وأمهاتي رضي الله عنهم أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم أيها الإخوان المسلمين والمسلمات مبال المؤمنين والمسلمين مبال بكونتنا من بكونني نسخالا بأن الإخوان والفسر لا هم بي بسورة يونس لا يونس بمتا لا مسينا يونس أنميمو تتلا أنميمو yego gani na kunu baharu kono
أتانا تغفى كوكو لا إله إلا فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون فنبذناه بالعراء وهو سقيم وأنبتنا عليه شجرة من يقطين وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون فآمنوا فمتعناهم إلى حين ونسي تجي قصة ما سناو أو فننفسر عليهم يقول ساكون نيامنا أسأل ترى نيامنا يقول خاف أفونو أترى سنا على كلو أمان سالبو أترى تورون كتا أنمو متي من أمان تونو بيتو غندياتا أترى مقول بيتني كمان كاكو أنمو مو جوانا أمان تونو بيتو غندياتا سينا ينسوا نينم سورو ينديتا تلكو أترى توغويالا سورو ينتولا أترى لا أقولكم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لامري بطاني الفصل ونوم أعلموا أترى لك فصلوا له الله أعلم بمرادي بذلك تلك كو من توتي دانا يمي بكرا الخوانو كونو دمي بفولتين آياتو كتابو آيولو المنتي كابانا كولو المنتي الحكيم لوندو من سكولا النياما من بأورغانيزيرين بتاجه أكان للناس عجبا أكون ينكتا كابانا كوبالتي مخول يمبا أكان ينكتا نيرا أجدان استفهامي على point d'interrogation يكون يوم مخوما ينكال أكان للناس عجبا ينكتا كابانا كولتي مخول ين أنا وين رجل منو أفوكو كتر بتا أن يوم مدولا نيما بتا كلا على ستام أن يوم مدوما منو مين فتنتي تدولا مين كتن كلا تي مولاسو سلام مو كابانا كول موتيبا مو وين كابانا كوتي مخول ميتي ني بمخول كلا مخول بمخول كلا ما إيمانو جينو كلا مخول ما دار منا إيمانو مالكو نالا أدم ديوما adama dingo man dal maleko la man maleko la meno maleko supporter la mais ya kan anyo adama dingo le kilama ni be mo kila ntema sai ni min data nga min lonto no mi supporter bo le kilama ni mi zono ko kela ni be mo kila masai ko ngana ngana arrangement ke kana kalmanta ya marni ni na ibe mo le kilama ani mi ngi nyolo mais ni otata mais wa fu kuno ko fera mo ki man min lo meno mi supporter ni mi kinyante kilinti mais atara boluma mais o kata kabana ko tu mo le yelba non altara ya kamana kuntuti ana wene radio minu ana ndir nasa mo ala rol munti nkila sallallahu alaihi wasallam an andir nasa ka ham khol kawan da khima sila aljamala parce que aljama yimun janti tonyale ni ma ala batu ni man sila alanya ni fahata jebe ma sila dinne nkila na tawla ala risalatu le duti an andir nasa وبشر الذين امنوا هم خل فرنا السوا من يربى تغون ديالا ان لهم قدم صدق كسمفا nima biye simfa nima binya simfa min kata tonyati cela veut dire que min dana to gonde ate bata simfa ta simfa jo min kata tonyati abeta ibe bouger là mais ibe bouger ibe silo min kan déjà ibe sila nima kan iko ibe borde ko hafu yon kono ibe jamen na ya tuno ide sila nima le kan ibe dana pa nima le ta dana pa fulo min ta wani ne anana on kalma sila inda rabbi man goya wodjoti mumino duniani nkila na tara mumino la sewa afoko to ko simfa nima biye ibe silo min kan sila nima le mo e hatu o kan imari go yani fata be hero taraddadi qal kafirun kafirun ko inna hada kun kila min jenti la sahirun ku duriya le minti mu bin min den kemata nkila be na khono minti ito me no sifa kera nkila be mo jato min kera to me no wul kera be ikhala mun kuma iko ku duriya le mais duriyante ala kila na nama inna rabbakum akoko al maligo الله أتعلم الذي من صوج من خلق السماوات من سام فتور لودا والأرض دغو في 6 أيام من سوى بانكو داتي الورو ثم وكل استوى أنا ترى لما سيانا تنا أنا ترى لما سيا لا نهامي الاستواء أفسر من صوت هذا كونت ما أنا لما سيانا تنا ثم قهر أنا أشياء لما سيانا تنا تو أرشوكا أنا أبدي موبيليزي أتوتا نونكا يدبر الأمر أبنو إمن لفظ كتلا بأرشوكا من لفظ كانت جيفانا ما أتفهم كنترو كنت مستوى أنا تنا على جا أخانون خير على جا على أرشوكا يدبر الأمر أبي كل بي أبي يامر بي لا تجلا نونة أتلت يامر بي لا تجي أتلت كل بي لا تجي تدبير الأمور يدبر الأمر أتلت كل لا تجي وما من شفيء كو كنجر لا وندنتي إلا من بعد إذن فو أتلا الدنيا كولا ولا جوتي كانجيرو سكلي mais ameno kele wonya n'importe qui meno la kela ameke fa n'importe quoi ameke n'importe comment atala na kala tele do minuma ulul ba kela o jomo ningo tata kita doti mais iba kela de mais na manke mi faranti o meno la kela abal ma kuma min shafi'in ko kanjir la wondinte al jamal wasini yanna pa
mais anata istisna oti ni ga de istisna sa fulu ko exception wala joti abata kuma atubata kuma ako comme ho meno kanjo lukila fo illa man fo mo adina lawo illa man illa bi badi ni fuli atala la autorisation ko la mbata ite ya mari era kanjo lukila mo holia isa no la kera mais ni ala mam mi autorisé o meke bono kanjo lo muto nyale ta sa no le kera mais don ba kera atala la khilo dalikumullah ako adamina ko forate minga sangoda minga dugoda min be arsuka min be mo holia marla shafa'atula ومن جوتي الله أتلا جيت ربكم المالكم ولتي من سوى نيم بانكو دا إيه كميرا لو نيالي إيه من سوى الدنيا من سافيا كاتر خسمو دا من سو خاني تنيا ويندي أمي خاني فلا كاتر خسمو دا من سو خاني تنيا ولا أمي فكاتر خدوكو دا بس هلا هو pouvoir نتابلو يتذلكم الله ولا ما يمارغوتي ربكم من كتال مارغوتي وذلكم الله إذا من نكون فتح على لجوتي ربكم المارغو أفلا ذلكم الله ربكم فاعبدوه قال المارغو باتو أفلا تذكرون المكون دي با دنا أجن دي من دورن فوتين نينا كم كون دل إسجي با يا دم دورن تخسي دنا من دورن فوتين كمين تي نكوتلا من تفلون دي نكوتلا mais ayo ni nasa ay khata biro ke iri mirama isalo ko alako mutonyar jaman ke fanya bataje ira ayo ni doron tadbiru ke isalo ko alako mutonyar ti ile majoko atala ko kobe besagira alama jamia bel dinu besagira alama gamal mutini wa da wakata idolati wa da allah atala idol mut aqa min mutonyati ama bay ama la ido bay mu innahu atala yabdu al khalq atal khadal fi mudal folo atal folo qadalu ke atal sadamta bataje ثم يعيده بالساجل أتل غندا أول مرة ثم إليه ترجعون هو الذي خلقكم أول مرة ثم إليه ترجعون أتل غندا دا فولو منك أتل غندا ما إذا تتم من يوم وتمول يبغى الدنيا ينتو يا بي ألون كي بفعل على فنان إذا نال في كتاب فنان سوتو نالي parce que vini tu ne te souviens pas إذا سوتو تم من ناني غفتا إنكو bon إتكلم ما تاسا مخانة منو تسمى بيسبا دانين سانجي بيسبا ترى بمينتو أتلا لخولو ولا دي خلقك من الآدم ولا دي هو أول من خلقك هو أول من خلق الإنسان ولا دي خلق آدم من تراب أتلا من بعد ما دا من آدم من تراب هم من بعد ما دا بانكو تو بتاعي qui n'existe pas أتلا existence on n'existait pas avant mais أتلا لخندا هنو بنا ينكونو mais arida nyami nonya mais adon fara ndaki fa ha moto ni dala kinya kutamama minga da hakila bataja ite min be sigri siki atana min da hila budmen ko ma solo le fakhra na fi fa hila banko ko ahi toli aw الذي خلق السماوات والارض بقادر على ان يخلق مثلهم ما هو منصور من سمو دا ان banko ala asano le tsan woni mbola di khasan kutala hadugo mbo di hadu kutala mais est-ce que ça on est adama do demanda hawgole bataje be wuki mo ngol atala be khakina parce que à le pouvoir le abul mako inna yabdul khalq atar dalu foloke tuma yo idu atar mata sagama agamal mutini asam munna bi sagrama ya jallazina amanu alko ham khol saramin togon diata wa amilu salati habarani make bil qisitin wala atala mem motonyeke abe barajo mikal agamal mutini abe kala tini wala kan والذين كفروا من الكافرات لهم شراب من فم بولين الجامل موسى ودوتي يبجي من الجامل موسى مي حميم بكل دي غاندولتي نه بتادي بولين من الجامل موسى وعذاب عليه هكتو عليم من قديم بما فين سابلا كانوا يتلتا يكفر بكافر يمينك اتى بي هنكتر ولا سابولا والذي انا لما صوتي جعل الشمس اتلقى لك بيا انورتي ني ننتلو بوتا ساكو باتيلي دلا بيبي نورولين بتاعتي والقمر هم كارو فانك نورا نوروتي بلاتو جيانو اهم تيلين بلاتو وقدره حسن كاروني كارو دا اهاكي وقدره اهاكي اها بمنازل بروجولما ديغدو لالما بتاعتي دي بلانيت وبتا فلما نيغامي المنازل هنا دي بلانيت هيك بلانيت بي نكون نكا لتعلموا ارض السنين هو كمنا كاروني تيلو دانيامونا الكو سامول كونتيلو والحساب اني كالكول نا كالكول فانا لو نولو كونتيلا انت كان ينك لونجوما ايتا سانجالمو depuis quand ninkata وصلوا كاروني تيلو لا نو مايل مولا دول تا كالكول كي
karo la ma ikon tol misir mon sa kalkil ke fata fin karo la ma ni sun karo luta nsavon ku sun karo batalo bi karo batalo sun karo batalo sa konto damta ta voilà mais karo lu ngol betala nyamina ta folo ko manazil qamar bataje karo betama nyamina betala ada bota manzilu do kono ata manzilu do kono na bota digi yalla do ta digi yalla do to bataje wono tilo fana mbonya nin tilo bota sahoma et ça vaut que tilo bilimbo sahoma asa boler mimma asa bonon ni 6h la ni 7h la 8h 9h 10h ou bien mo calcul leti ita faranti la bi calculer wala ma bataje mais ni atala ta tambeke kilintinu tilonte noronte abeke ta diboti membe konti lon na nyadi bataje meno bataje bondo atala bulma wala di kha shamsa atala tiloda wal qam biya ha noro la tilola bataje mais nin dibodun ta soku ta fana asana wal qamara asa karo fana ke nura noroti abokala nyamuna wa qadaru ahoda aha taqdiru aha ben ni game qadar hada aha ke aha ben manazila manazil ma digidul al makaro tamad la lul monoluti anin tilo tamad so ma ko al manazil manazil al qamar bataje bon bobu ta ko planète bataje bono aho keli talamu aho ke muna alko ngalon dike adada sina lungol compte et sangol compte illa sa compte wala makaro kenya koko inna idata shuhur inda allah 12 shahra ko karo lu compte muti tan katan nin flaneti mais wuso lo nyaadi ni karo mambo imeno la lonna bataje ni tilo mambo imeno la lonna bataji ko inda Allah عليكم ليلة رمضان إلى يوم القيامة من إلى غير لا يأتيكم بليل تسكن فيه أفلا تبصرون أكو كوني أتلا قتلوا كالكم مسار رمضان دومو تدرون سو ميكو كودم بنا على توتاليتي بتاجي كو هم حكيلو صبا أصلا ينبي مفرين فرين نمونا أبنتي مالله ولا دي سخر الشمس والقمر أتلا قتلوا نكرو خايا أنا ما ديمونه bataje bon donc atala na nemo le multi ngakan ubi comprendre la fukuto ko ala konto kundinti magal kan law dalika atala mo uda fusika illa bil haqi fotonya ubi meno kala faniati imbe meno kala azarti ko tubabu ba fula nyamina bataje comme philosophe be min fola imbe meno kala uti imbe meno kala azarti hakaroda hatiloda hasoda o rabben konti ma lungo ni karo bota ni karo ni ko san karo hakambolo wato mina sabo bala rendez-vous respecter tino fana lungola hakambolo wato mina sabo hakambolo wato mina sabo woto lungolo abe il est au rendez-vous nimbe no kala azarti nimbe mutonyaleti nimeno kala faniati mutonyaleti bataje fenkuta meno ni kala mansore be de min be nimbe tadbiro kala wala di qadara kullu hadhihi amaliyat bataje atala be nimbe organiser la tebe opération ni be kala bataje yufassilu al-ayat atala ko kabe ayul nyasi fala abi fatan fasila لقوم مغلى يعلمون من بالونا نيمبي فلا مغلو لي من سافا خامو من بسوناما mais من البان ني غافي من ميسون هاي بتا تو نيادي نالا يبتا لون كالو ني نتلو مو مينو ني دال ني على بنت بتا مي ميسون ان في اختلاف الليل اتلا كوكو سو والنهار سو نتلو بنيو ما فالو من كلا ني سو نا تتلو تا نتلو نا تسو خانا يبتا دي كو من دوتي وما اني في خلق الله تعالى من دا في السماوات سما كونو فانا نتلو من بيدي bataje wal abanin dugo be la aya ayati ani fe min be dugo ko to la ayati u be mkabana ko lati li qaumin mukholiyan yattaquna min be sanna alanya min be sanna alanya u be kala kabana ko yan wuliti wulle parce que est-ce que mo de mon bente mi sa fo ko di mania batte ko atala melo dugo farala la hala dugo ko la halagi iko atala de min ka japonais la o di mana be jonye afo ko to ko sango melo digila sam feto ko sanna hadigi kan fennu be sanna tout le monde wulon atala bo le ma ko sango tilo mi be mayiri mala so ko tilo kayile kabana ku barati mais mo gole min khalo min be sanna la nyafana inna ladina la joli qa allah muqamin bafulu ko algamalu yidin tama khadun tato kitni alanti no dina benna alanti algamalu wonte kela yataje min jigintuma waradu bil hati dunya itulu wasata dunya ni ko dunya ni ko ni tambita jamena ko dunya ni dorom ko ni mbotala ko ni fataka banta bataje tro dunya doron ni wa atma'annu biha ikhini ifan jusula dunya ni na bataje ko ti fan jusula dunya ni na wala zanu mugulu han an atina gafa min fi bi fanna ni la atal kabar ko ni man benin min nas farata ni khafiya ni khale ma jamena idara mena dile ni bota jabanta ce que qui mon fenna me bataje bi fanna ni la ko mais ikhalon ko to ni alemo mais il pas nanina parce que il s'en fout il va t'aider wolu wula ka ko wolu ma wa hu wuli dig yalla min toti anna
jahanama ta ibe dunna nonne atala biga dunna nonne bataje mini ki wata dunya ni na kamana ko min bebe fla ko no kolete hiba nyimbe ma